السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جينغا ما شاء الله حالا خنان أوروم مسنود لغا ما جرتي كنو بركارا بركان بشان غرتي ندر باجرو كنو غرتي بشان انغنا دي بشان غدارا اللي لا دربس كنو إلى خنا أسكاي ساي نا مندر بيتي كريخني करते हैं फेदमा जरने से जिन्हें तरह उन्होंने सब कुछ आओ كريخ خنام फेदमा नहीं थे शान आला खनान औरू मसनू इसा जरने चुरा औरू निस कुनो तरांतर रे आला खनान को तमथे जरते कुदरा ला बुरा कन लगा जरने इदों तुरमु itu berarti saya jalan itu ungkura tidak berjulah ungkura syukurta tidak budak sifatnya awal kita saya jalan ini meni kerja asal lagi jeruk ini akan apa kati ini jaga abu arka kab daga pun omelar oh gabarum masalah tak kerja itu nama gerti dalaga jalan tu itu ungkura tidak bude mani ungkura syukurta asal dah bani itu wali bishan tubo gerti wantas dalaga ni fi sanin oba sangat ungkura kan amma hunlal talafal kah itu ungkura syukurta itu asal dah bani itu syukurta ungkura ni ya pertamboda wali asal rabu kasan raya buka samboda lafa garte otamte jirtu tana keisa da banjechu masyaallah harka kabdani je masyaallah kono tanaga ungkura gana ulket ati garte akata ungkura dabanis gana arku jirat tani masyaallah ga kana lafani ti warra magala ngacha jara warra badiya khoni rabbi jazaa khafulu jannabo lafati te komiti ga isanis buar rabu tani hasa tumu lakin lafatin warra kadalage khun argamu qabdu anju oh jannata masyaallah jaga masyaallah jakum labshan masyaallah jala ege liga amma miti ture maganna kono sifakhanan de mujra garta di sifakhanan de mujra oru nga masyaallah kono manguddo chiki dio bas jirtila manguddo chiki dio bas jirtin garta ni shan khano basa jira la chiki dira sim belasa siapa saja lah yang bagus sekali deh. Kita ngedeh mesin kerja insyaallah. Orota biyete sani dawat ju. Bertahan mana kan magala sa kilo bidat. Khano ma kono khalqina kano mishta magala. Gabare akan irraddu te man kilo magala ka sta makar shaddo bidat. خلقنا مواسيد وجرتي ما شاء الله يا ربي الحمد لله كرنيتي أنا يا ربي كرنيتي الحمد لله يا ربي فارنتي يا قلت كان سيقدا جين لا قرار دي بقرتني قرار دي نما Ahmad Ali khole achol lali
Ollaale ollaale.